Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Удмуртиын ивор вӧлмытон удысын кышкытлыкъёслэсь утиськон ужпумъёсты эскеризы. Ижкаре Приволжск округысь координаци кенеш люкаськиз. Ужпумъёс пӧлын валтӥсез — кунлэсь тайназэ утён но та удысын ӧнерчиосты дасян. Быдэс дунне вылын ивор ӝог вӧлме, котькытын интернет вань, соин ик та ужпум туж ӟырдыт сылэ, шуиз Александр Волков. Азинлыко ужез радъян понна тодӥсь-валась ӧнерчиос кулэ. Удмуртиын соосты Ижкарысь техникая кун университетын но Удмурт кун университетын дасяло. Нош макем ӟечлыко, туннэ кенешлэн ворсам люкетаз эскеризы. Пиналъёсты котыр ласянь утёно. Таӵе куронэз дышетон сярысь катлэн, но та законын нимысьтыз пусъемын интернетысь бамъёсты но отчы интыям иворез сӥзьпыртӥ сямен эскерон но. Курон тӥямын вал Юкаменск ёросысь Пышкет школаын. Татысь пиналъёс капчиен шедьтыны быгатӥзы пуштытӥсь арбери, бомба лэсьтон сярысь ивортон яке порно туспуктэмъёсты, фильмъёсты. Юкаменск ёросысь Пышкет школаын тямыс компьютерзы. Ӵапак ньылаз нимысьтыз сӥз фильтр улӥ ӟечлыко вылэм. Солы луыса пиналъёс капчиен шедьтыны быгатӥзы кулэтэм ивортонъёсты. Катэз тӥян учыре шараязы прокуратураын ужасьёс. Несовершеннолетним была предоставлена информация порнографического, террористического и экстремистского характера. Они приходят на занятия, соответственно. Учитель не сможет за ними следить. Они научены тем опытом, что уже в каждом доме, считаю, у каждого ребёнка имеется свой компьютер. Заходит на сайты, которые не проходят по образовательным стандартам. Пиналъёс зэмзэ но пӧртэм жоб пуштросо сайтъёсын тодмоесь, доразы ваньзылэн компьютерзы вань. Ми трос ужаськом интернетын, азьло трос потало ненужный сайтъёс. Когда я занимаюсь, как бы подготавливаюсь к ЕГЭ, захожу на сайты, довольно часто я попадаю на сайты, в которых есть нецензурная, наверное, реклама. Но информатикая дышетӥсь Роза Невоструева пусъе: фильтр урод ке но, пиналъёслэн счёт списоке пыртэм сайтъёсы пыраны луонлыксы школаын ӧй вал. Урокъёс мыныку дышетӥсь котькуд пиналэз эскерыса вуттылӥз. Мон чакласько, но соос даже и соослэн йыразы но уг луы вал, что сыӵе сайтъёсы пырыны кулэ соослы именно урокъёсын. Школаын ужаку урод сайтъёс уг поты. Тросгес соос пото гуртын. Соос мешать каро ужаны. Туннэ нуналлы компьютеръёсы выль сӥз фильтр тупатэмын. Солы луыса табере пиналъёс урокын кулэ луись сайтъёсы но пырыны уг быгато. Ваньмыз сайтъёс, кудъёсыз кулэ, например, для подготовки к экзаменам, соосыз тоже иногда не открываются. Та югдурез тупатон понна дышетӥсь нимысьтыз куронэн потоно луоз. Соку гинэ интернет бамез усьтозы. Чидалом ни, шуэ Роза Невоструева. Экзаменлы учебникъёсъя но дасяськыны луоно, нош интернетысь басьтэм кырсь ивор пиналъёслэсь йырвизьзэс но сураны быгатоз, кин тодэ, оло, урод сюресэ но валтоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёрос кивалтӥсьёс но депутатъёс Брангуртын черк ӝутонлы уждунысьтызы 5 процентсэ сётыны мылкыд каризы. Озьы песянайёслэсь нуналзэс пусъён праздниклы ог 64 сюрс манет люкамын вал. Тодады вайто, туннэ нуналлы Брангуртысь сьӧлыктэм Троицалэн храмез 60 процентлы дась. Али лэсьтӥськисьёс пулэсь куползэ ӝуто, со Челябинскын лэсьтэмын. Огъя вань ужъёслы 6,5 миллион манет кошкиз ини. Нош ваньзэ йылаз-пумаз вуттонлы эшшо 10 миллион манет кулэ на. Нырысетӥ службаез черкын инвожо толэзь пумын Тройча празднике ортчытыны малпало ини. Удмуртиысь куиньмослы тросгес калык самолётъёсын лобаны кутскиз. Кызьы ивортэ Удмуртстат, ньыль толэзь ӵоже миым сярысь 33 процентлы тросгес адями лобам. Статистикая управленилэн ивортонэзъя, элькунысь пӧртэм транспортэн 80 миллион пала пассажиръёс нуэмын-ваемын. Но таиз лыдпус ортчем арын сярысь 3 процентлы ӧжытгес. Кулэсмемын трамваен но троллейбусэн ветлӥсьёс. Нырысь самолётъёс, собере ини мукет ужъёс. Авиамодельный кружоке ветлӥсь пиналъёс уй но, нунал но самолёт модельёсты лэсьтыны дась. Туннэ соослэн бурдо машинаоссы омыретӥ лобазы ини. Ижкарын радъяськизы авиамодельной спортъя ньылетӥосыз элькун ӵошатсконъёс. Кызьы огшоры пенопластлэсь, корт банкаослэсь но пулэсь лэсьтэм модельёс омыре ӝутско, тодӥз Пётр Пушкин. Обычно лэсьтыны кутскиськом бурд бордысь, тани бурдъёсыз солэн луо. Пушкыз тань передний кромка мынэ, азьпалтӥсь кромка мынэ, лонжеронъёс мыно, тань берпал кромка мынэ, и нервюраос тань адӟисько соос. Собере фюзеляж, быж, мотор но самолётлэн моделез дась омыре лобӟыны. Игра ёросысь Сэп школаын 20 ар пала ини авиамодельный кружок ужа. Дышетӥсь Виктор Лекомцев та ӧнерын ас. Ну, ваньмыз секыт модель лэсьтыны, пока уд дышиськы, дышиськод ке, отӥяз капчи ни сое лэсьтыны. Технологизэ одӥг валаськод ке. Пӧртэм материалъёсын ужано луэ, соиз понна пиналъёслы кызьы ке секытгес азьло. Собере валало ке уже, кызьы лэсьтыны мудэмзыя, уже каллен лэсьто пичиен. Сэпысь Саша Агафонов модельзэ быдэсак ас киосыныз лэсьтӥз. Солэн вань ини вормонэз: элькун вожвылъяськонын кыкетӥ инты басьтӥз. Кружоке Саша сизьыметӥ арзэ ветлэ. Урокъёс быро ке, кружоке мынӥськом. Начинказэ лэсьтӥськом, если радиоуправляемая модель. Киль, стабилизатор. Авиамодельной спортъя ӵошатсконъёс элькунамы 90-тӥ аръёсы аналтэмын вал. Ог вить ар талэсь азьло гинэ та спорт выльысь улӟиз. Имеется тенденция к увеличиванию числа участников, популяризации спорта. Всё больше и больше ребят участвуют в соревнованиях, которые занимаются в кружках, в объединениях, станции юных техников, в клубах юных техников. Та выллем самолётэз лэсьтыны пиналъёслэн кошке одӥг ар ӵоже. Секытэз одӥг уг лу шедьтыны кулэ луись материал но тӥрлык. Соин пиналъёс уже куто сое, мае шедьто. Кылсярысь, та самолётын шор сюлмыз лэсьтэмын пулэсь. Бакез огшоры лискортлэсь, нош пилотлэн кабинаез быдэстэмын пластик бутылкаослэсь. Вылӥ дунъет басьтон понна самолётлэн моделез омыртӥ 10 котыр лэсьтыны кулэ. Со сяна, лыдэ басьтӥське модельлэн омыре ӝутӥськемез но музъем вылэ пуксемез. Ӵошатскисьёс понна берпуметӥез курон тужгес но секытэз луэ. Усем бере моделез выльысь улӟытыны уг луы ни. Пулэсь но пенопластлэсь лэсьтэм арбери ӝог тӥяське. Нош Сэпысь Саша Агафоновлэн туннэ ваньмыз пӧрмиз. Пётр Пушкин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын ульча искусствоя фестиваль ортчоз. Со егит суредась Елена Касимова радъя сое. Та нуналъёсы фестивале пыриськыны мылкыд карисьёслэсь ужъёссэс куто. Эскизъёсты трафарет, постер, инсталляция, видеоинсталляция амалъёсын быдэстыны яра. Елена Касимовалэн верамезъя, тужгес устоосыз ужъёс Ижкарлэн шор ульчаосаз суредамын луозы. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.